Mo ti pe lapes dan bor larivier, mo zwenn enn tonton dan lak, mo dimann li ki li pe fer la. Mo pe rod kari pou zanfan. Li dir mwa lavi pa fasil, bizin debat pou gagn lavi la. Si mo asize mo kas poz, marmit la pa sofe. Si mo asize mo kas poz, marmit la pa sofe. Lao laba, lao laba. Lao laba dan vilaz Palma. Listwar enn konba. Zistwar enn trans inkontournab dan nou pei Moris. Enn kri kiltirel, enn kri mizikal, enn kri sosio-politik, enn kri patriotik, enn kri pou rekonesans langaz kreol. Si nou la seswar, se pou relat ansam, reviv ansam listwar enn konba. Mo ti grandi kot Olipie, mo pa ti kone ki to grander. Mo lizie ti rod to lizie, mo ti krwar to mem liniver. To ti ape plant kann lor mo ledo, mo sarye lor mo ledo, lor to ledo, lor mo ledo, lor mo ledo, lor to ledo. Oh la e, oh la la e, ati la e, oh la la e. Montagn Bertlo, mo matlo, montagn Bertlo. Montagn Bertlo, mo matlo, montagn Bertlo. Ati la e, oh la e la la e, ati la e, oh la e la la e. Misie la li pase dan so loto, sime perdi dan lapousier. Gouvernman dir tanto, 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 ya kone ki li pou fer. Tanto pase tou fini ale, gouvernman misie gouvern liniver. Kouma zot mo zot tou lanvole, sa lao zot donn lavenir. Oh la e, oh la la e, ati la e, oh la la e. Montagn Bertlo, mo matlo, montagn Bertlo. Montagn Bertlo, mo matlo, montagn Bertlo. Ati la e, oh la e la la e, ati la e, oh la e la la e. Lapli, soley, potan siklonn, later dibout ek nou laswer. Lam, fami, zanfan, lespwar, nou disann, desann, kan zot disann. Larivier disann, nou larm koule, divan tape, zanfan soufer, soley monte, zanfan brile, siklonn bate, lespwar kouver. Oh la e, oh la la e, wati la e, oh la la e. Montagn Bertlo, mo matlo, montagn Bertlo. Montagn Bertlo, mo matlo, montagn Bertlo. Ati la e, oh la e la la e, ati la e, oh la e la la e. Mem sa. Eski la nou kone ki nou pou fer? Tou dimoun bizin dres ledo, nou pou al ziska so grander, pou nou koumann nou liniver. Nou nepli per bann gran misie ek nou lipie ek nou lame, pou fer sime lor zot ledo, parey nou vini tanto, tanto. Oh la e, oh la la e, wati la e, oh la la e. Montagn Bertlo, mo matlo, montagn Ala, avek sa laplodisman sa piblik ki'nn koumans sofe la. Apre Montagn Bertlo, les mwa sers matlo la, amenn kou mo vini. Ram, bonswar. Bonswar. Mo anbras twa enn kou for. E mersi pou to pe resevwar nou. Alor, Ram, se avek vreman boukou nostalzi ki nou pe retrouv nou avek bann morso ki kanmem inn mark zistwar sa pei la. Ram, listwar enn konba, pou ki viktwar? Viktwar lepep. Hein, nou la pou sa lepep la, e nou kontign res la pou sa lepep la, nou fer sa ki bizin fer, nou fer sa ki nou krwar bizin fer, e nou ariv la. Eski se enn konba ki'nn amenn nou ver laviktwar fasilman oubien? Rakont nou enn tipe, Ram Diogan. E tou zafer li pa fasil, nou pa gagn lor plato, nou bizin lite. Nou bizin lite, biensir, depi nou koumans lite, e boukou kiksoz inn sanze. E mo rapele, alepok, kan nou zwe, sort Soley Rouz, enn tigit vinn dan latanie, e kot nou zwe, anmemtan, nou ti fer enn gran viktwar, san nou bliye dan nou lalit politik. E nou remersie, ti ena 80 group ki ti mont lor lasenn pou backing sa lafors kiltirel ver enn viktwar politik. E mo profit lokazion pou remersie bann group la, parski zame personn ki zot ena Lakrwa Dibwa, Fler Kann, et cetera, lot enn pake group, me zordi ena trwa fwa plis selman. Donk, lokazion finn done zordi pou nou rerapel sa moman istorik la, e zordi lalit la pe kontigne. Zisteman, to fek evok Soley Rouz. Koz nou enn tipe Rosemay. Meme. Meme, si to apel li so ti nom gate, mo panse li finn fer enn bersez. Ti enn bersez ki apel Larivier Tanie, ki'nn fer boukou zanfan dormi. Me kan Rosemay inn pran li, li'nn pran tout enn lot lenerzi. Rakont nou, Ram Diogan. E pou mwa, mo leker avek Rosemay, e nou ti vreman, kouma dir, enn frer enn ser. Nou partaz boukou kiksoz ansam, avek so mari Eric, ki ti enn gran mizisien, ki zwe dan Fishes of Life. E Rosemay mem ki, mo ti inpe pares lor konpozision. Li dir mwa, "E Meme, konpoze, to lavwa korek, konpoze." Bon, mo konpoze, hein. Mo ti sant Montagn Bertlo, sante Johnny Djoubarkan. E lerla mo konpoze, se limem ki inpe mo profeser dan enn fason, to le to pale, me Rosemay touzour, li grave dan mo leker, se enn dimoun vivan. E enn bel listwar. Sinon, nou pou rakonte, li tro long, terib, Rosemay. Donk, listwar enn konba, se osi viktwar Rosemay zordi. Biensir. E mo krwar li la, li avek nou, kouma to pe dir, li ankor vivan, li la. Nou, so lamizik la. E biensir, la nou pou ekout enn lot frer. Sa frer de san ek twa, enn lot frer osi dan lalit kiltirel. Ena to frer Nitis. Wi, Nitis, li si dan group Kartie. Kan nou kite, nou rant, enn samdi swar, nou zwenn Rosemay, Micheline, Eric, tousala. Nou met an plas pou zwenn ansam pou nou fer nou konser. Nou fer enn konser, konser Soley Rouz, nou met group la so nom Soley Rouz la. Nitis, li si, li koumans vini, so bann premie sante, Pake Dibwa, ki li ti konpoze avek Ton Madev. E enn zour, li gagn lokazion sant sa dan Teat de Port, li sorti an vedet. Bon, Nitis, depi la, li ale, li vinn ar nou. E apre, 79, Soley Rouz disoud. Lerla nou fer latanie. Bon, nou pou les Nitis koz tousala. Mo krwar zordi, li ena swafe dinite. Li pou koz nou Rasid ek Rajesh. Nitis Diogan. Rasid, Rajesh, Robert ek nou Asou. Nou tou zanfan lezitim. Moris sa nou mama, sa pa bien loner Morisien. Rasid, Rajesh, Robert ek nou Asou. Nou tou zanfan lezitim. Moris sa nou mama, sa pa bien loner Morisien. Napa tom dan bann piez pou fer sanblan ki nou pa frer. Mama Moris pou ankoler, nou tou nou lonbri finn anter isi. Napa tom dan bann piez pou fer sanblan ki nou pa frer. Mama Moris pou ankoler, nou tou nou lonbri finn anter isi. Bravo. Kouma koze, nou gagn frison. Kan Nitis sante, mo krwar tou dimoun konn twa, tou dimoun atann twa. Pran plas dan salon, salon lanatir, Nitis. Nou kot twa e mo dir twa bonswar. E bonswar, bonswar tou bann fami, tou bann kamwad. Se enn gran plezir, ha. E mo swet twa labienveni. Mo dan mo lakour zordi, mo trouv sa lagete la, sa larmoni la, sa fer mwa mari plezir. E mo swet twa bienveni kot to mem. Serye sa, korek sa. Alor, si to finn sant Sante Linite, si mo rapel bien, se enn sante ki finn konpoze an 87, interprete an 87, to koriz mwa. Wi, wi. E 87, zordi 2006, ki pozision Linite, Nitish? E to kone, taler mo ti pe koz sa ek enn kamarad mem. Linite, dan lepok lontan, to konpran, dan lepok nou gran fami, ler mo ti koumanse dan lezane 76, li pa ti enn problem Linite, li pa ti enn lalit de ras, sipa ki, li ti enn lalit de klas. Kot tou dimoun, ler sa mem lepok ki to trouv dan lakanpagn, Sinwa pe koz Bhojpuri, Nasion pe koz Bhojpuri, to konpran, sa ti enn fami. Ler sa lepok, to trouve, to pe kwi manze, to trouv, to pe kwi dal sa, to lanti sot miray vinn pran, pa ti ena miray, sot dan banbou, kari, to al fami, to al dan gaon, kouma nou apel sa, dan vilaz. To ale la, me vit ler to vini, gro bal, sousou, brinzel, lot, lot. Ti ena enn lavi, ti ena enn larmoni. Vremem pa ti ena bel, bel zafer. Si zordi bizin swazir sa, sa lavi lontan la. Mo refiz so televizion, mo refiz so loto, mo refiz tou. Mo dir retourn mwa dan mo lakaz lapay, selman met lazwa dan leker dimoun. Zordi Linite la fer sanblan de ta. Linite la, Linite, kouma dir, pi anter la, li la, li selman pe kamoufle, kamoufle, pi ale. Ena tro boukou lipokrizi dan leker dimoun. Nou'nn vinn la pou ekoute, e non selman nou pe ekoute, mo krwar nou pe tande seki Nitish ena pou dir. E enn zafer, ena boukou sante inn mark zistwar sa pei la. Si nou pran depi Ti Frer dan plizier reyon mizikal, me dan reyon sante angaze, ena enn lanprint ki zame pou efase, Krapo Kriye. Koz nou inpe Krapo Kriye, Nitish. E Krapo Kriye la, be sa, anfin, bizin koze, selman touletan mo dir, sel kestion, kouma dir, atraver lemond, anfin, de trwa ti pei, mo gagn lokazion ale. Kot mo ale, sel sante kouma Krapo Kriye, Krapo Kriye. Kouma mo dir, mo'nn konpoz Krapo Kriye, anfindkont, la mo pe realize. Krapo Kriye ki'nn kre Nitish Doorgana. Krapo Kriye, li sinbol enn lalit. Li enn tem, li enn sinbol enn lalit. Tourne, ler nou ti zanfan, mo'nn viv dan enn kartie inpe, nou pran isi kot mo reste, desann Lasours, Basin, enn kartie defavorize, enn kartie laklas travayer, bann labourer. Nou bann zanfan lontan, nou gran fami, pe inport. Zordi ena dimoun, mem li intelektiel, mem li enn dokter, selman so rasinn. Kouma dir, li trouv enn referans ar Krapo Kriye. Dan enn manier ou dan enn lot, mem zordi li kapav intelektiel, me dan enn fason, so gran fami, so granper, inn bizin tous kaka vas, inn bizin tous lapay kann, inn bizin trap enn serp. Me la, Krapo Kriye, li, kouma dir, li anglob enn, li inpe tou, li inpe lexplwatasion lafam. Kouma lafam lontan, nou gran fami. Kouma ti explwate, kouma dir, li ti enn esklav, enn lot esklav. Papa al dan kann, al koup kann, ler vini, rant dan lakanbiz, bat derom, ler rant lakaz, kouma dir, enn esklav la, tir so bot, fer li manze, lav so lipie, pey so latet. Selman zordi pena sa, sa inn fini, sa inn... Si mo konpran bien, lalit an faver bann fam pa'nn koumans zordi. Pa zordi ditou. Krapo Kriye, se enn, si to get dan profonder, se, kouma dir, sel sante, mo pa dir sel sante, me enn sante for ki'nn defann fam dan sa pei la. Ena fam isi? Ena fam isi? Kot zot? Enn ti lame pou Nitish la, tre for, bann fam ki la. E bann zom si kapav tape, hein, parski enn zom ki'nn interpret sa. E sorry, mo koup twa. Mo ena enn kritik ki souvan mo gagn ek plizier dimoun. Zot dir mwa to anti zom, twa. Mo dir kifer, mo dir, zot dir mwa dan tou to sante, kouma dir, to koz madam, tantinn Kamla, to dan tonton Madev, si, kouma dir, zis fam ki ramas beze dan sa pei la. Selman lafam, to le to pa le, se samem ki kre lavi sa. Pou mwa, mama, kouma dir, parski mo dir mama, kan mo dir mama, mo pe dir bann zenes la, hein, parski zot si mama mem dan lavi. Parski pou mwa, Bondie vivan lor later, se mama. Vire kot to vire, kouma mo ti dir dan enn sante, si mama donn twa malediksion, lakle lanfer, tas dan to ti pos kokin. To pos kokin. Wi. Nitish, super. Nou pa pou les twa sape, nou pa pou les twa sot la, san ki to pa interpret pou nou Krapo Kriye, lor to prop later. Serye, se enn mari plezir. Wi. Krapo Kriye anons lanwit. Mo tann tape, papa rantre, we. Kouma zekler, mama leve. bizin fer vit. Mari gagn fin. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pouki li plegne, finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari, manze soso, li pou manze. Manze soso, li pou manze. La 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 la. Napena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, we, we, bizin gete kouma kounga. Napena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye, bizin gete kouma kounga. So dilo ape sofe, bizin lav so ti lipie, so ti plas finn aranze, we, we, mo papa pou repoze. Loder divin bril mo narinn, lalanp petrol dir orevwar. Mo mama dormi, lizie ouver, so leker bate kouma tam-tam. So leker bate kouma tam-tam. La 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 la. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup lekeri, li tir dile, we, we, li kas dibwa, li met dite. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup lekeri, li tir dile, li kas dibwa, li met dite. Bann zozo ape sante pou donn kouraz mo ti mama. Papa leve, manze pare, li pran so sak, li al karo. Li pran so sak, li al karo. La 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 la. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, we, we, zot bann viktim lasosiete. Mo mama li esklav papa, mo papa li esklav patron. Mo mama li enn Nitis, nou trouve ki lenerzi to degaze avek kan to sant Kapo Kriye, to rapel nou boukou kiksoz, to kre enn sertenn frison dan dimoun, zot seve drese. Me kan to sante, mo krwar tou kamarad ki la rekonet ki avek twa, avek Ram, avek lezot kamarad ki'nn amenn sa konba la, ena enn lot frer. Nou pa kapav an se moman la pa pans Bam Koutayenn. Li osi enn amoure lekritir, enn gran poet. Li ena enn lavwa dimiel e osi pou lapoezi. Pou mwa, se enn gran dimoun de lapoezi. Parey kouma twa, enn gran observater lasosiete e ena enn manier dir li. Koz nou enn tigit lor Bam, Nitis Jogana. Sa fer, kouma to ti pe dir, kouma tann nom Bam mem, kouma dir enn sel kou, kouma mo santi enn zafer. Parski Bam, se enn referans. Enn referans pou lasanson kreol. Nou pa dir li lasanson angaze. Bam, se enn referans. Kan Bam ti mor, mo ti dir sa, kouma dir enn libreri finn pran dife. Bam, se enn poet, ena dir li poet, me avan ki nou Bam sante, Bam dan lakour la, so lakaz ti deryer la, Bam inn pran nesans la, Bam inn pas so lanfans kot zot pe asize la. Bam se enn gran pert, Bam se enn frer, Bam ki inn kontribie boukou pou donn lalang kreol so valer. Si zordi trouve ena enn ameliorasion dan manier dir kiksoz, dan bann fraz, Bam, mo kapav dir, linn partisip boukou. Li enn referans. Bam zordi li pa lor later, selman sel zafer ki mo kontan, Bam inn al avan, parski mo pe gagn lespwar, kouma dir li kapav tras enn ti plas pou mwa dan paradi. E dernie nouvel, li avoy mwa, dir mwa, Nitis dan dife, be dir twa. Dan lanfer mem pena plas beta. Mo krwar bann la bizin pey pese lor later mem aster. Mersi Nitis, me selman ankor enn fwa, o mem tit ki Krapo Kriye, bann sante ki finn mark zistwar sa pei la, ki finn mark disan sa pei la, trip sa pei la. Si mo dir piblik ki la, Gaby.